belai no paiphlai hambai chini Dongor TV no chini program o majak phaimani bagwi. Ang Mithun Debbarma, founder TSM. Hwnkhe chwng tini o jaga blanket je donation khlaimani. Hwnkhe chwng tini o jaga office inauguration khlaina tongmani, phiyaba kaisa documentation issue ni bagwi chwng tini khlai manliya. Hwnkhe obono o khusi no twiwi chwng o jaga ni je kwrwi nukhungni takhuk tei bukhuk songno chwng borokno kwchangmani jorao o hangrani sakang chwng borokno chini jari ase kisa sukhaira borok kutung khai ma thuno hinwi chwng bwkha bai uansuk lai chwng tini blanket donation ni bagwi phaimani. Para hwnkhe Dosram para o. Hwnkhe chwng tabuk chini office inauguration chwng kaisa documentation problem ni bagwi chwng khlai manliya. Phiyaba chwng borokno donation khlaikha, taki borok chini jari ase kisa phano kaham khe mankha hwnkhe ba ri kutung chumui tongma hwnkhe kaham wngnai ba chini bwkha belai no khusi wngnai hinwi tini chwng o program no chwng narwkha. Tabuk khai kombol bagna. Ani bumung khe Swapan Debbarma, chwng Tiprasa Sengkrak Motha, Sengkrak mane यहाँ पर देने के लिए सब यहाँ पर खड़े हुआ है। Kolkata tongo, all India o joto fauji chakri khainai rok. Chwng chini dophano hamjagwi, norokno hamjagwi. Karon chini dophani bisingo chwng kwbangma birman manjak. Aboni bagwi chwng Tiprasa Sengkrak Motha rok, chwngno amtwi bui hai kaham kaham rimaya phano, chwng all Tripura o chwng jotono riwi tongo. Hwnkhe kisa kisa chwng tini norokno chini blanket kaisa kaisa baknai. Norok chini hamjaknai yachak di ta. Chwng norokno belai belai hambai. Nirok chwng bai baksa chini hamjakma mari norokno yapharwi phaiwi norok yachakna phaimani bagwi. Hwnkhe chini chwng oro tongo. Chini ang President Swapan Debbarma, chini office secretary tongo, chini takhuk Mithun, bobo suti khaijak, chwng tak joto suti khaijak. Chini organizing secretary tongo, takhuk Swapan Debbarma, chini assistant cashier takhuk Songram Jamatia bo tongo, tei chini executive member tongo chini takhuk Pradip. Chwng obo hai kheno phone ni bisingtwi salaiwi, je mansak chubalaiwi, sori hamya wngphuru rogo, baksa nok kwrwi wngphuru rogo, tin rok, mai rok, mairung rok obo hai khe bagwi chini dophani bagwi samung khlai tongo. Norokno belai belai hambai. Hwnkhe chwng tabuk khoroksa khoroksa kai chwng norokno blanket kaisa yapharnai tei kisisa light refreshment misti chwng norokno yapharnai. Hambai. Hambai, hambai rokni kaham khe. Hambai. Do nana hambai do. Hambai, hambai, hambai. Hambai, hambai, belai hambai. Hambai, hambai. Ang tabuk chini office secretary bono ang koinai, bo yapharthun. Kaham da nana? Kaham khe tongdi nana do. Hangraini. Hambai, hambai. Ebo ayo kolok nungdi. Chini Tiprasa Sengkrak Motha rokno norok ashirbad ridi ta, norokni ashirbad nango, chwng teibo kaham khe lukurokno chubachu khlai manani bagwi. He, to. Hambai, hambai. Chibai, chibai. Norok ta thangbai gra khudi do. Oro chwng photo kaisa bunai, chwng kisa photo bojak lai ne. Borokno sadi do thang khudi hinwi just 2 minute tong gra di hinwi. Oro asuk bai di. Ta thang khudi bai o. Chwng tini Tiprasa, chini dopharok kwbangma birman manjak, baksa ba o kwchangmani somoyo ri chumnani kwrwi, nukhung kwrwi, chwng chini dopharok birman manjak. Aboni bagwi chwng Tiprasa sengkrakrok chwng tabuk sutio phaijak. tai je tabuk on present o chakri o tongnai rokbo borokni hamjakma, borokni chubama, borok yak kholokmani bisingtwi chwng joto miliwi chwng tini oro chwng chuti phaijak, chwng tini o Dosram para o chini chukya nukhung rogo chwng blanket bagna hwnwi phailaikha Tiprasa Sengkrak Mothani wngwi. Ang President Sopon Debbarma. Omo hai khe tabuk jora tei bwswk poribar rokno bagwi? Tini ni simi chwng just tini ni simi 50 ta poribar bakjak kha. Aboni se age bo 100 ta rok bak kha. Chwng obo hai kheno chwng chini dopha rokno twrwk twrwk help khai tongo, chubawi tongo. Nok kwrwi rokno chwng tin rok pai rikha. Baksa ba hamya chaya bemar wngjak rokno hospital twlangwi chuba laio. Obo hai kheno chini Tiprasa sengkrak rok maya gwnang, maya gwnang adong rokni chubamung bai khe chwng obo hai khe chwng 2019 ni simi lagatar obo hai khe chini dopha rokno, chini Tiprasa dopha rokno, chukya nukhung rokno chubalai phai tongo. Hambai. Chwng obo hai kheno chini dopha rokno twrwk twrwk kwrwi rokno chwng chubai tongo, tai chini dophani je kwbangma lam korojak, tabuk drugs addicted wngjak, borokno bo koinani muchungo ang kaisa inform rina muchungo, phaidi norok bo nini life no swnamwi tisadi, chwng bai baksa Tiprasa sengkrak wngwi jugri phaidi, nini life no swnamdi, nini hano swnamdi, nini nukhungno swnamdi. Hambai. Acha, first of all to belai no paiphlai hambai chini Dongor TV no chini program o majak phumani bagwi. Ang Mithun Debbarma, founder TSM, hwnkhe chwng tini o jaga blanket je donation khlaimani, hwnkhe chwng tini o jaga office inauguration khlaina tongmani, phiyaba kaisa documentation issue ni bagwi chwng tini khlai manliya, hwnkhe obono o khusi no twiwi chwng o jaga ni je kwrwi nukhung ni takhuk tei bukhuk songno chwng borokno kwchangmani jorao o hangrani sakang chwng borokno chini jaria se kisa sukhaida borok kutung khai ma thuno hinwi chwng bwkha bai uansuk lai chwng tini blanket donation ni bagwi phaimani. Para hwnkhe Dosram para o. Hwnkhe chwng tabuk chini office inauguration chwng kaisa documentation problem ni bagwi chwng khlai manliya. Phiyaba chwng borokno donation khlaikha, taki borok chini jaria se kisa phano kaham khe mankha hwnkhe ba ri kutung chumui tongma hwnkhe kaham wngnai ba chini bwkha belai no khusi wngnai hinwi tini chwng o program no chwng narwkha. Je tabuk teibo tongkho, bongni bagwi khe bo twi naharmung tongnai? Actually, chwng bahai blanket donation to chwng protek bosor no khaio, hangrani sakang eba jora hangrani pore. Hwnkhe tei baki chwng joto Tiprasa rokno to chwng khlai mansukya. Hai de ba chini Tiprasa ni jinjal to chwng pairi manya. Phiyaba chwng je mansak chini Tiprasa Sengkrak Motha, chwng je mansak borokno chubanani bagwi chwng chesta khaio. Chini teibo kwrwi nukhungni borok tongo. Chwng borokno bo haiya khe chubaya, phiyaba chwng joto borokno mansukya phano chwng je mansak chini torof se, chini sengkrak rokni torof se chwng chubana bagwi chwng chesta khaio. Eba khaino tongo chwng tabuk se jora. Hambai, bono chini Dongor TV no, tai chini je Sengkrak Mothani je paiphuliya jotono chwngno je oro tini dagimani tini rohormani jagao. Hwnkhe tini chwng oro kombol bakha, 50 ta poribar no kombol bakha. Tei tamo tini oro chwng hangrani age chwng obo agini uansukmani kwchangmani jorao chwng tangna hinwi. Hwnkhe ta kaisa chini office inauguration dorong tongmani kisa document issue twine wngwi maliya. Hwnkhe abo next time o chwng meeting phuru bo norok saimano chini aphuru bo media rok phaino. Hwnkhe chini office wngnai tabuk chini Dosram para no chini Sengkrak Mothani. Hwnkhe tai aro kunu bini problem tongo, norok bo chini office rogo phaiwi malai phai mano. Hwnkhe ta kaisa hwnwi chini next program o tongo, drugs awareness program rokno twi bo chwng abo salainai. Abo next chini program tong phiro. Hwnkhe tai chini tini je o kombol bakmani kwchangma jorao chini Tiprasa kwrwi bwsarokno belai hambai ko, mane chwng hamari manthung, chwng Isor thani chwng bono kisa hambai chwng manthung. Amo bagwi ang koi phoro je tini Sengkrak Motha ha 2019 ni simi Tiprasa nai thani chwng next time o bono khe nai thanai. Hwnkhe chwng asa khlaio je chini Sengkrak Motha o kok khaima hwnkhe kwbangma tei tongo, bo chwngno contact khlai mano. Ani takhuk office secretary ko Mithun Debbarma tongo, bo bai contact khlai mano, bini YouTube channel tongo, abo contact khlainai chwng bai kwrwngwi mano. Bo tai ang hambai ma janogo chini o je local parani borok, borok bo chwngno motamuti o chubachu phaikha, chwngno modify khlai phaikha. Hwnkhe tai ang hambai ma rwo chini je Tiprasa nukhung kwrwi bwsarokni bagwi nai, kisa kisa kombol manwi phano tini kwchangma rak chwng je kwrwi bwsarokno chwng.